أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا وارزقنا رزقا حلالا كثيرا واسعا يا أرحم الراحمين اللهم إنا قد استودعناك بما علمتناه فردده إلينا عند حاجتنا إليه ولا تنسنا يا رب العالمين اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل وأكرمنا بنور العلم وأحسن أخلاقنا بنور الحلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan taufik dan hidayahnya dapat sama-sama kita bersua kembali pada malam ini untuk kita meneruskan kembali kuliah kita sebagaimana biasa. Sebelum itu kita mulakan dahulu dengan bacaan Al-Asmaul Husna untuk kita mendapat keberkatan daripada nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبديء المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو رؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني الماني الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث رشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقات كسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة سبد رسول الله صلى الله عليه وسلم Sesungguhnya bagi Allah Subhanahu wa taala itu ada 99 nama man ahsaha dakhala jannah barang siapa yang membilangnya dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala insyaallah amin. Semoga kita semua mendapat syafaat dengan al-asmaul husna di padang mahsyar nanti insyaallah. Amin. Okey.
Alhamdulillah, bersua kembali kita pada malam ini. Kuliah Maghrib kita, tajaan Musim Care Malaysia, sebuah NGO yang banyak membantu umat Islam di seluruh merata dunia, baik di Asia, di negara kita, di negara Arab dan juga di negara Eropah. Okey, sambungan kita pada malam ini kisah Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam. Jadi cerita semalam, kita cerita akhirnya Nabi Yusuf dipenjarakan. Ya, setelah mak datin tu semua terpotong belaka, jari-jari diorang tu kan habis semua, jari dah jadi apa? Jadi hot dog. Jadi semua jari dah putus, diorang pun akhirnya terpaksa nak tutup kes, dipenjarakan Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Biasalah bunyi kipas kuat sikit. Tak nak kuat, aku tukar tempat lain, dah tukar kat sini. Okey. Jadi anak akan baca pada malam ni daripada ayat 36 sampai ayat 42. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في سجن بضع سنين صدق الله العظيم سبعان سورة يوسف daripada ayat 36. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan."
Maka Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wasalam ketika masuk dalam penjara ni, dia ada dua orang geng lah. Ada dua orang budak ni sama-sama dipenjarakan dengan Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wasalam. Ghulaman lil maliki. Dua pemuda ataupun dua budak ni merupakan pekerja di istana. Ahaduhuma saqi al-khamra wal akharu sahibu ta'amihi. Seorang budak ni bekerja sebagai pembuat minuman air, tukang perah anggur untuk istana raja. Manakala seorang lagi tukang bagian makanan, bagian catering, bagian uli buat roti ni lah. Dia kata dekat sini, yang tukang buat air ni namanya Sarhum. Setengah ulama kata wasmuhu Sarhum. Ada pun yang tukang buat makanan, yang tukang buat roti namanya Barhum. Ya, Sarhum dengan Barhum. Dalam tafsir ni sebut tak? Okeylah. Dia kata namanya, ada kata nama dia Nabwa dan seorang lagi nama Majlas. Wallahu alam. Yang penting apa nama cerita ni berlaku di zaman Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam. Sebab sijinihima, sebab dua budak ni masuk penjara kenapa? Dia kata anna jama'atan min ahli misra aradu qatla al-maliki. Ceritanya dekat Mesir masa tu ada, kita kata macam konspirasi lah. Ya, konspirasi orang nak bunuh raja ni, nak bunuh raja Mesir. Alamak, sengit-sengit lah pula. Macam-macam-macam. Jatuh duduk. Hantam sajalah labu. Okey. Jadi orang Mesir ni nak bunuh raja ni. Faja'alu lahuma rishwatan. Dan kedua-dua pemuda ni ataupun pekerja istana ni dibayar dengan rasuah. Ala an yathumma al-malik fi ta'amihi wa sharabihi. Supaya mereka berdua meracun raja ni. Jadi yang ni tukang buat air ni, yang bagian buat air akan letak racun dalam air, yang tukang buat roti akan bubur racun dalam roti ataupun dalam makanan. Fa ajaba, lalu mereka berdua ni ikut arahan lah. Mana ada orang dah bagi, nak bagi rasuah kan. Jadi alright, setuju, no problem. Yang penting masyuk kan, rasuah tak ada hal punya. Yang penting masyuk. Okey. Summa inna saqi nadima wa raja'. Ditakdirkan Allah, mamat yang bahagian buat air ni yang telah diupah untuk meracun, letak racun dalam air raja ni, dia menyesal. Menyesal tak mau buat, dia menyesal. Manakala yang tukang buat roti, tukang bagian catering, wal khabbaz qabila rishwata wa samma ta'ama. Yang tukang buat roti ni, dia terima rasuah dan dia letak racun dalam makanan, dalam roti lah. Makanan ke roti ke apa ke, dia letak racun dah. Falamma hadara ta'amu baina yaday malik qala saqi. Jadi tak macam mana, masa diorang nak hidang makanan daripada raja ni, jadi yang tukang air bawa air, tapi yang tukang air ni dia dah taubat lah, orang kata dia tak nak racun raja kan, dia tak nak terima rasuah. Dan dia tahulah benda tu, konspirasi tu kan, macam mana dia orang pakat nak bunuh raja ni, dia orang tahu.
yang Mamat bahagian apa, bahagian air ni tahu. Jadi dia tak setuju. Jadi dia ni tak nak buat lah. Tapi budak yang bahagian apa nama, yang bahagian roti tu, dia tu memang confirm ambil rasuah dan dia nak racun raja. Tak eh, ada lampu ni jatuh lah pula. Okey, falamma hadara ta'am baina yaday maliki, ketika makanan dihidangkan di hadapan raja, qala saqi, maka kata budak yang bahagian buat air ni, dia kata, tuanku jangan minum, tuanku jangan makan, tuanku, dia kata, jangan makan tuanku, fa inna ta'ama masmumun, makanan ni beracun wahai tuanku. Budak ni pecah rasa yang bahagian buat air. Faqala al-khabbaz, maka berkata yang bahagian buat makanan, buat roti, la tashrab ayyuhal malik fa inna sharaba masmumun. Dia pun dah panik kan, dia gelabah dah. Kenapa kau cakap? Bodohlah kau ni. Jadi dia pun nak cover lain. Tuanku jangan minum air dia. Air dia pun dah beracun. Dia ada bubur racun. Padahal budak tu tak beracun kan, pasal dia dah bertaubat. Dia tak nak beracun, dia tak boleh racun dalam air tu. Yang tukang apa buat roti dan letak racun dalam roti. Dia kata fa inna sharaba masmum, dia kata tuanku jangan minum, air pun beracun. Faqala al-malik lis-saqi, maka kata raja kepada tukang buat air, ishrab minasharab. Jadi raja kata, oh korang berdua nak bunuh aku, berengset betul ni, korang ajar eh. Lalu raja pun nak test ya ke tidak, dia suruh budak yang bahagian buat air ni minum air. Kau minum air tengok. Mana kalau beracun, mampuilah budak tu kan. Budak tu minumlah pasal dia tahu dia tak letak racun, dia dah bertaubat. Fasharib. Lalu budak tu minum. Kop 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 dia minum. Okey, selamat, cantik. Maknanya budak tu tak, budak ni tak ada bubur racun dalam minuman raja. Wa qala lil khabbaz. Lalu apa kata raja kepada bahagian yang buat roti tu, dia kata apa? Kul minat ta'ami, engkau bagi roti, kau pula bagi roti, makan roti kau, makan. Fa'aba ayakulal khubza, yang tukang buat roti tak nak makan. Saya tak nak makan. Kenapa kau tak nak makan? Tak nak makan, kenapa? Masa beracun lah, gila kau. Bila dia tak nak makan, raja kata, kenapa kau tak nak makan? Saya tak nak makan. Fa'at'am min zalika ta'am dabatan fahalakat. Lalu raja pun arahkan supaya makanan tu ataupun roti tu dibagi kepada binatang ternakan. Nak tengok binatang okey ke tak okey. Kalau binatang makan okey, mana okey, boleh makan lah. Sekali budak pula, bagilah dekat kuda makan. Kuda makan, meninggal terus. Matilah kuda. Lalu raja kata, dua-dua bersalah, dua-dua bersyubhat, dua-dua berkonspirasi, dua-dua dah ada niat nak bunuh raja. Yang confirm, yang tukang buat roti tu memang confirm nak bunuh raja. Tapi yang buat air untuk raja dah bertaubat. Dia tak nak bersyubhat dengan yang bagian bagi rasuah ni lah. Tapi dua-dua masuk penjara. Masuk penjara. Okey. Qala ahaduhuma, maka berkatalah salah seorang daripada pemuda ni, inni arani a'siru khamran, wahai tuan. Dia kata dekat Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Dia kata, tuan, saya bermimpi. Ya, ulama kata, kenapa budak berdua ni nak tanya takbir mimpi kepada Nabi Yusuf? Sebab diorang tengok Nabi Yusuf ni baik dalam penjara. Ya, suka ziarah orang lain, suka bagi motivasi pada orang lain. Ya, akhlaknya baik. Nabi Yusuf hebatlah. Jadi orang kata, baguslah dia ni, baguslah dia. Kan? Jadi dia kata, mungkin dia tahu makna mimpi aku ni. Jadi berdua, budak berdua ni, yang tukang buat air, yang tukang buat makan, jumpa Nabi Yusuf. Dia berkata apa? Tuan, saya mimpi ni. Mimpi apa? Qala ahduhuma inni arani a'siru khamran. Saya bermimpi, saya perahkan
inaban khamran ay inaban, mana anggur. Saya proses anggur buat minuman. Dia mimpi dia bekerja proses anggur. Jadi kadang-kadang kan, biasanya apa yang kita mimpi tu berkait dengan kehidupan kita sehari-harian. Ya, berkait dengan pekerjaan kita. Contoh macam saya mengajar kan, ataupun dulu masa saya belajar dulu. Bila saya belajar ni, dalam mimpi tu, mimpi periksa aja. Aduh, tension betul aku. Mimpi periksa aja. Masa dekat Syria pun macam tu, macam dekat Al-Azhar pun macam tu juga. Jadi kerana kita punya rutin harian kita ni kan, apa nama, belajar, bila mimpi periksa aja lah. Gitu. Ada seorang anak aku ni suka sangat tu cerita perang kerja dia. Lepas tu kalau mimpi, mesti mimpi berperang kerja. Itulah kerja dia tu. Koyal kuat sangat. Okeylah. Waqala al-akharu. Lalu seorang lagi kata apa? Wahai tuan, wahai Nabi Yusuf. Ini arani ahmilu fawqa ra'si khubzan. Saya bermimpi, saya bawa roti atas kepala. Ada bakul atas kepala ni, ada roti, dia bawa roti. Ta'kulu tayru minhu. Tengah-tengah saya bawa roti, tiba-tiba datang burung makan roti atas kepala saya. Lalu dia orang kata apa? Nabi ta'wilihi, wahai Yusuf, boleh tak kamu bagi tahu kepada kami apakah makna mimpi kami? Inna naraka minal muhsinin, kerana kami melihat kamu wahai Yusuf di kalangan orang yang baik. Qala, maka Nabi Yusuf kata, la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi, tidak datang kepada kamu makanan yang kamu diberi rezeki dengannya. Illa nabatukuma bita'wilihi qabla ayatiyakuma, kecuali aku akan bagi tahu kepada kamu apa maksudnya. Qabla ayatiyakuma, sebelum makanan ini datang kepada kamu. Ayat ini ada beberapa penafsiran lah. Antara penafsirannya gini. Jadi kan, Nabi Yusuf ni Allah Ta'ala beri kepada dia kasyaf. Jadi, bila dia nak cerita je, Nabi Yusuf dah tahu dah. Yang kau mimpi perah anggur, yang kau mimpi apa, pikul roti. Itu antara maksud. La ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabatukuma bita'wilihi. Ya, maknanya Nabi Yusuf dah tahu dah dia mimpi apa dan maksudnya apa. Itu satulah penafsiran. Penafsiran yang kedua, Nabi Yusuf, Allah Ta'ala menggunakan mukjizat sebagaimana mukjizat Nabi Isa alaihi salam. Apa dia mukjizat Nabi Isa? Mukjizat Nabi Isa alaihi salam, dia tahu apa menu yang kita masak dekat rumah kita. Jadi kalau rumah kita masak apa-apa kan, Nabi Isa tahu. Dia dah tahu rumah kita. Dia kata, kau buat nasi dagang eh? Buat nasi dagang. Contoh lah. Oi, Nabi tahu mana saya buat nasi dagang? Tahu lah. Kita kadang bau. Macam bau nasi dagang je. Macam bau nasi lemak je. Macam bau nasi basi je. Contoh lah kan. Kau bau baru kau tahu. Nabi Isa tak payah bau, tak payah pergi, tak pergi pun dia tahu dekat rumah kau ada apa. Maka Nabi Yusuf alaihi salatu wasalam, ada ulama kata begitulah ya, dia ni digunakan kehebatan seperti Nabi Isa. Dia kata dekat sini, wal makna la ya'tikuma ta'amun turzaqani min manazilikuma illa ahbatukuma biqadri wa kayfiyatihi. Maknanya kalau ada orang nak hantar makanan ke rumah dia orang ke ataupun apa, Nabi Yusuf dah tahu dah makanan apa, lauk apa. Wal waqtu allazi yati fihi qabla an yasilakum, bila sampai makanan tu. Ini mukjizat yang Allah kurniakan kepada Nabi Yusuf, dan mukjizat yang sama diberikan kepada Nabi Isa alaihi salatu wasalam. Okey. Dia kata apa? Zalikuma mimma 'allamani rabbi, demikian itulah. Makna takwil penafsiran mimpi korang ni yang aku akan bagi tahu nanti ialah ilmu yang Allah Ta'ala ajarkan kepada aku. Ini taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun.
Sesungguhnya aku telah meninggalkan agama kaum yang tidak beriman kepada Allah dan mereka tidak yakin tentang hari akhirat. Okey, kalau korang tengok pada ayat ni, pada start ayat 37, 38, 39, 40. Ya. Berapa tadi? 37, 37, 38, 39, 40. Nanti kita akan baca ayat tu. Ayat 37, ayat 38, ayat 39, ayat 40. Nabi Yusuf ni sebelum dia nak terjemahkan mimpi, sebelum dia nak tafsirkan mimpi, dia explain dulu, dia dakwah dulu, dia berkempen dulu, ajak dua orang pemuda ni masuk Islam. Maknanya kalau korang beriman pada Allah, baru aku takbir mimpi. Apa kata Nabi Yusuf? Ini taraktu millata qaumin, sesungguhnya aku telah meninggalkan agama kaum yang tidak beriman kepada Allah dan tidak beriman dengan hari akhirat. Wa taba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Ya'qub, dan aku mengikuti agama bapa-bapaku Ibrahim, Ishaq, Ya'qub. Ma kana lana an nusyrika billahi min syai'in, dan tidak sepatutnya bagi kami mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun. Zalika min fadlillahi alaina, demikian itu, mana tauhid akidah itu sebahagian daripada kurnian Allah ke atas kami. Wa 'alan nas, dan kepada sekalian manusia. Walakinna aktsaran nasi la yashkurun, tetapi ramai manusia tidak bersyukur. Maknanya kufur pada Allah Subhanahu wa taala. Ya sahibai as-sijn, wahai dua kawan aku. Dua kawan aku, mana dua pemuda ni yang duduk dalam penjara sekali. Dalam bahasa Arab, penjara ialah as-sijnu. As-sijnu maknanya penjara. Dalam hadis Nabi kata apa? Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ini merupakan penjara orang beriman dan syurga bagi orang kafir. Dunia yang kita duduk sekarang apa dia? Sijnul mu'min, penjara bagi orang beriman, dan syurga bagi orang kafir. Masa nak belajar budak dulu, ada orang-orang ikhwan muslimin dekat Mesir, dia buat lagu kan, dia buat nasyid pasal penjara lah. As-sijnu jannatun wa narun wa nal mughamiru wal ghimaru. As-sijnu dengan mana penjara. Okey, balik ke cerita kita. Dia kata apa kat sini? Ya sahibai sijn, wahai dua kawan aku yang dalam penjara. Arbabun mutafarriquna, adakah tuhan-tuhan yang ramai? Khairun, lebih bagus, amillahul wahidul qahar, ataupun Allah Ta'ala Tuhan yang Esa. Kan? Mana lagi bagus? Tuhan ramai ke Tuhan seorang, Tuhan satu? Kau jangan samakan Allah dengan makhluk. Tak boleh sama. Laisa ka mithli syai'un. Contoh dalam negara. Dalam negara, Perdana Menteri berapa orang? Berapa orang? Seorang aja, kan? Sultan, satu negeri ada seorang sultan. Kan? Imam semayang seorang. Tak boleh dua, tiga orang imam. Pening kepala makmum nak ikut imam satu. Jadi, begitulah seterusnya. Dalam keluarga, dan keluarga macam tu juga. Suami seorang je. Mana boleh banyak bang? Boleh bini lain lah. Suami seorang aja. Jadi, apa kata Nabi Yusuf? Jadi, budak dua orang ni tak beriman pada Allah. Apa kata Nabi Yusuf? Arbabun mutafarikuna, adakah Tuhan-Tuhan yang banyak? Lebih kamu suka daripada Tuhan Allah yang Esa? Ya, jadi, kalau Tuhan ni banyak, Tuhan ni akan bergaduh. Kan? Contoh kan. Tuhan kan dia kan, ni contoh lah aku cakap kan, kau janganlah ni contoh. Tuhan ni bahagian apa, hujan musim tengkujuh. Tuhan ni pula bahagian musim panas. Tuhan ni pula bahagian COVID-19. Tuhan ni pula bahagian penyembuh penyakit. Kau ingat dia boleh kepala? Tuhan dia kata aku nak turunkan hujan. Yang tuan dia kata, apa pula, berapa hari dah hujan, aku lah pula musim panas. Apa pula, mana boleh macam tu, hujan lah pula. Mana boleh, hujan panas lah.
Waktu Tuhan COVID pula, aku tak puas hati lagi. Aku nak bagi COVID lagi lama. Tuhan bagian penyembuh pula, udah lah tu, kesian woi, lama gila kau, 3 bulan PKP, demam dia orang, kesian. Apa dia apa, aku gampus sama dia orang lah. Contohlah kan, bergaduh Tuhan jenggu tu tak? Jadi kalau Tuhan ramai bergaduh, maka mana lagi bagus Tuhan ramai ke Tuhan satu? Of course Tuhan satu. And, macam anak kata tadilah, kita bawa kereta kan, steering, steering satu je. Kalau ada dua steering tu, ada dua driver, terbelah dua kereta kau tak? Ha, nak kabur, terbelah dua kereta. Negara macam tu juga. Perdana Menteri seorang, kan? Imam sembahyang seorang, ha, gitulah seterusnya. Ma ta'buduna min dunihi. Apa yang kamu sembah selain daripada Allah? Illa asma'an samaitumuha. Kecuali merupakan nama-nama yang kamu ciptakan sendiri, yang kamu letak pada patung-patung berhala. Ya, macam dekat Mekah tu ada 360 patung kan, apa nama, Suwa', Yaghus, Wa Nasra dan ila akhiri, banyak patung-patung berhala. Antum wa aba'ukum, yang kamu letakkan nama-nama Tuhan kamu ini, kamu dan bapak-bapak kamu. Ma anzalallahu biha min sultan, ya Allah Subhanahu wa taala tidak mengizinkan kamu menyembah mereka, dan mereka tidak ada hujah, tidak ada kuasa, tidak ada bukti yang nak mengiktiraf mereka sebagai Tuhan. Mana Tuhan, Tuhan ni kamu cipta sendiri. Kan macam agama-agama lain, agama Hindu, agama Buddha, agama Kristian. Kan kalau macam Kristian tu, apa nama, ada tiga Tuhan. Kan ada tiga Tuhan. Apa nama, Tuhan mak, Tuhan bapa, Tuhan anak. Pening kepala. Lepas tu dia kata, tiga dalam satu, satu dalam tiga, tiga bergabung dalam satu, satu bergabung dalam tiga, Trinity. Apa ni pelotak kau fikir tu tak? Ini macam shampoo je ke, macam apa ni, cekedis, cekelat, kuih, apa benda ni, tiga dalam satu ni, cabutan bertuah kan? Pening kepala. Tuhan satu, kul huwallahu ahad. Okey, inil hukmu illa lillah, sesungguhnya tidak adalah segala ketentuan qada, ketentuan, kecuali milik Allah Subhanahu wa taala. Amara an la ta'budu illa iyyahu. Allah Taala menyuruh jangan kamu sembah kecuali dia. Zalika dinul qayyim. Demikian itulah agama yang lurus, yang betul. Walakin aktsara an-nasi la ya'lamun. Tetapi kebanyakan manusia, orang-orang kafir, tidak mengetahui. Okey, maka Nabi Yusuf pun apa, dakwah dulu, berkempen dulu, baru tafsirkan mimpi diorang. Jadi berdasarkan ayat ni, kalau kita contohkan, kita nak bagi bantuan, kita nak pandai pun kopi 3-in-1 kan, betul 3-in-1. Lama tak, aku tak ingat pasal lama tak minum 3-in-1. Dulu rajin juga minum, tapi dah tua-tua dah insaf sikit. Ha, tak payahlah minum 3-in-1 tak apa, nak bagus, tak apa, nak elok. Jadi ayat ni daripada ayat 37, 38, 39, 40 nak menceritakan kepada kita, orang nak memberi bantuan, dia boleh berkempen dulu. Nabi Yusuf sebelum dia beri bantuan, dia menafsirkan mimpi, dia berkempen. Dia berkempen apa dia? Berkempen untuk Islam. Contoh kalau kita nak hantar bantuan dekat mana-mana, kita cerita dulu pasal Islam, cerita pasal Islam, cerita pasal Islam, kita pun bagi bantuan. Okey, no problem, bagus. Dan sepatutnya macam tu. Memang sepatutnya macam tu. Dan kau kena dakwah dulu, lepas tu kau bagi bantuan macam tu. Ha, macam tu dibenarkan, no problem. Tapi kalau kau bagi bantuan tapi kau kempen merosakkan Islam, kan kau menjahanamkan Islam, atau kau berkempen atas nama sekular, atas nama liberal dan sebagainya, na'udzubillah min zalik. Na'udzubillah min zalik. Okey, apa kata Nabi Yusuf? Jadi budak berdua ni dengar, oh okey okey bang, oh gitu bang. Ha, maknanya kita orang ni dah lama tak betul ya akidah kita orang ni. Akidah kita orang ni sembah tok pekong bang ya. Ha, gitulah. Ha, ya betul, tak betul tu. Jadi kau kena masuk Islam. Okey bang. Okay. Jadi bila Nabi Yusuf tengok dua budak ni dah, kau panggil apa, dia dah ada rasa terbuka pintu hatinya nak masuk Islam,
Maka Nabi Yusuf pun tafsirkan mimpi. Apa kata Nabi Yusuf? Okey eh. Sekejap eh, tengok. Dia kata, ya sahibai sijni, amma ahadukuma fayaski rabbahu khamran. Ada pun salah seorang daripada kamu. Nabi Yusuf tak sebut tau. Engkau yang, dia tak, contoh dia kata, engkau yang mimpi buat air, engkau yang mimpi perah anggur, mimpi engkau tu maknanya, dia tak kata gitu. Dan dia tak kata, engkau yang mimpi burung makan roti atas kepala engkau, maknanya engkau kena jatuh hukuman pancung. Dia tak kata gitu. Nabi Yusuf kata apa? Amma ahadukuma, ada pun salah seorang kamu yang bermimpi perah anggur. Ah, itu antara cara Nabi Yusuf supaya apa? Supaya yang mimpi, mimpi makan apa, burung makan roti atas kepala tu tak kecil hati pasal maknanya tak elok. Okey. Apa kata Nabi Yusuf? Amma ahadukuma, ada pun salah seorang kamu. Fayaski rabbahu khamran. Kamu yang mimpi kamu perah anggur untuk raja, maknanya kamu akan dilepaskan. Raja akan keluarkan apa, kemaafan kepada kamu. Dan kamu akan dilepaskan. Dan kamu akan kembali bekerja dengan raja, berkhidmat sebagai pembuat air di raja. Wa ammal akhar, dan kamu seorang lagi ni, fayuslabu, kamu akan dijatuhkan hukuman bunuh, akan disalib. Fatakulu tayru min ra'sihi, jadi kan dia mimpi, dia mimpi apa, dia letak roti atas kepala dia kan, dia letak roti atas kepala, datang burung makan, maknanya engkau kena salib, engkau akan dijatuhkan hukuman bunuh. Tak tahulah macam mana, tapi dia akan disalib dekat palang. Nanti datang burung, burung patuk kepala dia, mati. Ha, sama macam tu. Qudiyal amru allazi fihi tastaftiyan, telah sempurnalah apa yang kamu tanyakan kepada aku. Maknanya bila aku dah cerita ni, benda ni pasti berlaku. Dalam tafsir cerita, dia kata dekat sini, bila Nabi Yusuf takbir mimpi, mamat ni gabra tau. Mamat yang perah anggur dia tak gabra, dia kata, "Ya ke? Ya bang, betul bang. Saya akan lepas daripada penjara, saya akan diterima balik bekerja dengan raja." Ya, betul maknanya. Yang member kita seorang lagi ni apa cerita? Kau kan yang mimpi apa, burung makan roti kan? Kau memang apa hal apa macam? Kau mati. Mati? Ha. Bila Nabi Yusuf cakap macam tu, mamat dia dah gabra. Dia kata, tak ada bang, kita tak mimpi pun, kita tak mimpi pun. Dia dah mula gabra. Dia kata tak mimpi macam tu pun. Apa kata Nabi SAW, aru'ya ala rajulin ta'irun ma lam tu'abbar fa idza ubirat waqa'at. Nabi kata mimpi ni ibarat burung. Kita mimpi ibarat burung yang sedang berterbangan, terbang burung tu. Selagi mana dia tidak ditakbirkan, selagi mana mimpi itu tidak diterjemahkan, ditafsirkan. Bila mimpi itu ditafsirkan, dia akan berlaku. Burung tu akan jatuh. Nak tak nak akan berlaku. Sebab tu ulama kata lagi, sama ada mimpi itu betul kau mimpi ataupun kau buat-buat mimpi. Kau tak mimpi pun kata, contohlah kan. Korang lah, kokonon-kokonon kan. Kau jumpa Ana kata, Ustaz malam tadi Ana mimpi lah. Mimpi apa? Ana mimpi kena patuk dengan ular. Ana kata ular apa? Ular katam tebu. Contohlah. Kau main-main je, kau tak mimpi pun, kau sahaja je kata kena patuk ular katam tebu. Aku kata maknanya kau kahwin dengan anak toke tebu. Ha, contoh. Toke jual tebu. Eh, mana ada Ustaz? Mana ada? Ada pula. Kau dah mimpi? Confirm. Ha, contoh gitulah. Yang mamak ni pula kata, "Ustaz, anak mimpi ke? Kau mimpi apa?" "Mimpi lah kena patuk dengan ular lidi." "Ular lidi? Oh, maknanya apa?" "Kau kahwin dengan toke penyapu lidi. Ambil kau, hari tu lebih kurang ni." Nah, itu contoh, aku cakap contoh. Okey, balik ke cerita kita.
Jadi apa yang disebut oleh Nabi Yusuf alaihi salatu wasalam itu berlaku. Okey, alang-alang ana cerita pasal apa nama mimpi ni, mimpi anggur ya. Ana nak cerita kat korang satu kisah yang berlaku kepada seorang ulama Al-Azhar Ceritanya di zaman dahulu, dia kata ada seorang tua dekat Mesir ni, dia bermimpi tau. Dia kata kana waliduhu Khalil Sayyid yashtagilu bi sina'atil hasir faluqiba bil husari wa kana kullama wajada musallan bila hasiratin aw mafrushan hara'a ilaihi wa farashahu bil hasiril jadid. Dekat Mesir dulu ada seorang orang panggil dia Khalil al-Husari. Nama dia Khalil. Dia nama dia apa? Khalil. Dia ni bekerja sebagai tukang menganyam tikar. Dia buat tikar ke, dia buat kapek gitulah. Husari mana tikar lah, tukar. Dia buat tikar, tak kira pakai mengkuang ke apa lah, adalah kat Mesir tu kan. Husari dengan makna tikar. Dan dia ni orang miskin je, tak kaya miskin. Kalau dia pergi mana-mana surau ke masjid, kampung-kampung kan, dia pergi, dia tengok. Alah kesiannya lah surau ni, tak ada tikar. Orang miskin kan, kampung tu orang miskin. Tak apa, nanti aku buatkan tikar, aku sedekah dekat surau ni. Contoh gitulah dia. Bagus dia ni. Jadi dia ni, dia balik rumah dia, dia ayam kan. Dia buat, siaplah sebidang tikar. Dia pun hantar dekat surau tu. Dia kata, tuan, inilah yang saya mampu. Adalah tikar besar ni untuk surau ni. Gitulah dia. Dia pergi mana-mana surau, masjid kat kampung-kampung. Dia ni orang miskin. Dia ke orang kaya, dia orang miskin. Tapi dia bantu. Dia buat, dia anyam. Bukan ayam, menganyam tikar tu kan. Jadi siap tikar, dihantar. Gitulah. Itulah amalan dia. Sehinggalah satu malam, Khalil al-Husari ni bermimpi. Mimpi apa? Hatta ja'athu ru'yatul 'ajibatu. Ra'a 'amudahu al-faqari yatashakkalu wa yatadalla unquda min al-'inabi wan nasu ta'ti jama'atin ya'kuluna min unqul al-'inabi wa unqud al-'inab la yanfad. Satu malam Khalil al-Husari ni bermimpi tau. Mimpi apa? Dia mimpi tulang belakang dia ni, amud faqari, tulang belakang ni. Dalam mimpi tu, dekat tulang belakang dia, dekat sulbi dia, keluar rantaian buah anggur. Banyak anggur dekat tulang sulbi belakang ni. Ya, keluar buah anggur, banyak buah anggur. Lepas tu datang orang ramai petik buah anggur tu. Makan. Lepas petik tumbuh. Tak putus-putus anggur tu. Pelik mimpi. Kalau kita mimpi tanam buah anggur tu, biasalah. Ni mimpi dia, buah anggur keluar dekat sulbi dia. Dan petik makan tak habis. Gitulah. Sampai dia terjaga. Dia pun terjaga pada mimpi dia. Fasa'alahu syaykha. In qala, lama takararati ru'ya zahaba li ahli syuyuf wa qassaha alaihi. Mimpi tu berulang kali. Bukan sekali tau. Dia tidur, mimpi lagi. Keluar buah anggur dekat tulang sulbi dia. Banyak berantai-rantai. Orang petik, makan petik. Benda anggur tak putus-putus. Dia pun susah hati juga kan. Jangan-jangan kang berakor anggur dekat buntut aku. Contoh. Dia pun susah hati. Dia pun jumpa seorang ulama Al-Azhar. Dia tanya, wahai Tuan Guru, saya sejak beberapa malam ni saya mimpi lah Tuan Guru. Mimpi apa? Dia ceritalah. Saya mimpi ada anggur keluar dekat belakang saya, banyak sangat. Orang makan tak habis. Bertambah-tambah anggur tu. Makna apa ya Tuan Guru? Syekh dia tengok je. Tengok muka dia. Qala, fasa'ala syekh in kana lahu dhuriyah. Dan setengah riwayat yang pernah anda baca, syekh tanya, kau buat kerja apa?
Saya kerja biasa je. Yelah, aku kerja apa? Kerja biasa. Menganyam tikar. Lepas tu, kau ada buat apa-apa amalan tak? Alah, tak ada apa-apa. Biasa je. Kau ceritalah kalau ada. Kalau ada pun, itulah amalan saya. Kalau saya pergi surau, saya jumpa masjid-masjid lama, tak ada tikar. Saya kata kesian, tak ada tikar, kesian, tak ada apa, tak ada surau, tak tikar kan. Jadi saya pun baliklah. Saya balik, saya buat tikar, saya sedekah dekat surau dekat masjid tu. Okey, apa kata Syekh ni? Kau ada anak? Ada? Anak lelaki perempuan? Lelaki. Berapa umur dia? Anak lelaki berumur 2 tahun. Oh, kecil lagi. Kecil lagi. Apa kata Syekh? Kau balik, bela anak kau tu elok, anak lelaki tu elok, dan hantar belajar di Al-Azhar, di University Al-Azhar. Ngajar, hantar anak kau belajar di University Al-Azhar. Jadi dia pun ikut. Dia pun buat, dia ikut arahan ulama' ni. Dia kata apa? Qala. Dia kata, kau hantar anak kau ngaji kat Al-Azhar, nanti kau tengok anak kau jadi apa. Wa fi'lan al-haqhu bil-Azhar. Wa khatama Mahmud al-Quran fi umur thaminah. Dan anak lelaki ni bernama Mahmud. Nama apa anak lelaki ni? Mahmud. Masuk Al-Azhar. Dia menghafal Al-Quran ketika umur 8 tahun anak dia ni. Wa kana awwalu man sajala al-mushaf al-murattal fi anha'il al-alam bi riwayati Hafs an 'Asim. Sampailah dia habis belajar, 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 sampai orang jadi orang alim anak dia. Anak dia lah orang yang pertama di atas muka bumi Allah di dunia ini yang membuat rakaman bacaan Al-Quran 30 juzuk penuh dia. Anak dia. Siapa nama anak dia? Al-Syeikh Mahmud Khalil Al-Husari. Syekh Mahmud bin Khalil Al-Husari. Dia lah orang pertama membuat rakaman Al-Quran sebanyak 30 juzuk dalam dunia. Sebelum tu tak ada pernah orang buat. Maknanya kau baca Quran kan, start dari Alif Lam Mim sampai khatam, buat rakaman. Dialah anak dia yang buat. Bukan Mahmud Abbas. Mahmud Khalil Al-Husari. Mahmud Abbas tu Palestin. Wa kana awwala man ratala al-Quran fi Congress America. Moho. Dialah orang pertama membaca Al-Quran di Congress America. Amerika jemput dia di London. Dan dialah orang pertama melaungkan azan Zuhur di PBB. PBB buat program masa tu, dia dijemput dan dia melaungkan azan. Dan sehingga hari ini Syekh Mahmud Khalil Husari, bacaan Qurannya kita boleh dengar kan. Korang type aja dekat apa Google, Syekh Mahmud Khalil Al-Husari, memang keluar banyak bacaan Al-Quran dia. Memang baca dia. Ana secara peribadi, ana suka bacaan dia. Hatta Syekh Quraim Rajah, bila kita tanya kan, Syekh Quraim Rajah, Syekh suka banyak-banyak qari yang terkenal dekat Mesir ni, ramai kan qari-qari yang hebat. Manakah qari yang paling Syekh suka? Syekh kata Syekh Mahmud Khalil Al-Husari, itu yang terbaik. Makhraj dia, sebutan ni, memang ana memang suka dengar dia dulu lagi. Memang suka dengar bacaan Syekh Mahmud Khalil Al-Husari. Itu ana nak khabar. Cerita apa? Mimpi, mimpi anggur. Okey. Okey, balik ke cerita kita. Apa kata Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam kepada budak berdua ni? Kan, seorang ni akan sambung kerja dengan istana, yang seorang lagi kena hukuman mati. Wa qala lil ladzi dhanna annahu najim minhuma. Maka Nabi Yusuf berkata kepada budak yang dibebaskan daripada penjara ni, uzkurni inda rabbik. Wahai budak, bila kau bebas nanti, jumpa raja, cerita pasal aku tau, pasal aku ni Nabi Yusuf ni. Cakap aku yang tafsirkan mimpi kau, kau akan lepas, kau akan bekerja kembali dekat istana kan. Cerita dekat raja. Ditakdirkan Allah budak ni pun bebas keluar pada penjara. Ditakdirkan Allah, fa ansahu syaitanu zikra rabbih. Setan laknatullah melupakan budak ni. Dia tak ingat
Dek kerana suka sangat keluar. Yeay, bebas. Ye, tak kena penjara, dapat pengampunan. Bukan sekadar dapat pengampunan. Kerja pula ke istana. Seronok dia kan. Ha. Dek kerana terlalu seronok, syaitan pun lalaikan dia. Dia lupa nak cerita dekat raja. Berapa lama dia lupa? Menyebabkan Nabi Musa, Nabi Yusuf, falabisa fi sijni bid'a sinin. Ada ulama kata Nabi Yusuf terpaksa merengkut dalam penjara 7 tahun. Ada kata 12 tahun. Sebelum tu dah lama dah. Sebelum tu tak tahu dah berapa tahun. Dia kata budak dia lupa 7 tahun 12 tahun merengkut dalam penjara. Ha, kan. Kesian Nabi Yusuf, Allah Taala uji kan. Nak kata macam mana? Begitulah realitinya. Sabola banyak-banyak ujian. Ya Allah Taala, Nabi sebut dalam hadis, inna Allah Ta'ala iza ahabba qawman au iza ahabba abdan ibtalahu. Allah kalau suka kepada satu hamba, kalau Allah suka kepada satu kaum, Allah Ta'ala akan uji dia. Okey. Bilakah Nabi Yusuf keluar pada penjara? Ha, bila? Ketika raja pula bermimpi. Kan? Raja pun mimpi. Apa mimpi raja tu? Ha, nak tahu mimpi raja. Sehingga bertemu pada episod yang menyaspenkan. InsyaAllah malam besok kita sambung balik semula kisah mimpi raja. Ya, habis dah lah. Malam-malam sikit dah lah. Tak ada banyak. Banyak lah. Pandai, cepat pandai pula korang nanti. Jadi insyaAllah kita sambung malam besok. Sambungan kisah Nabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Setelah dia takbirkan mimpi budak berdua tu. Dan budak berdua tu ditarikan Allah. Lupa nak kabur ke raja. Kan? Kalau dikabur ke raja, raja kata, oh, iya ke? Pandai Yusuf takbir eh? Keluarkan dia keluar. Contoh lagi tu kan. Tapi nak kata macam mana merengkuk lagi lama 7 hingga 12 tahun. Bilakah Nabi Yusuf keluar? Apabila raja bermimpi. Apakah mimpi raja? Kita bertemu malam besok insyaAllah. Sekian daripada Hana. Aku liqawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Subhanakallah wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim wal asr. Innal insana lafi khusrin ila alladhina amanu wa amilu salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allahumma innaka afuwun karimun jawadun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allah subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Dan jangan lupa share ceramah kita ni ramai-ramai banyak-banyak. Dan kita terus istiqamah dengan Muslim Care Malaysia. Ana nak tunjuk ke orang gambar Syekh Mahmud Khalil Husari. Ha, tu gambar dia. Nampak tu? Itulah gambar Syekh Mahmud Khalil Al-Husari. Ha, ulama hebat ni. Yang bapak dia mimpi. Bapak dia mimpi. Anggur keluar daripada sulbi dia. Inilah Syekh Muhammad Khalil Al-Husari, seorang ulama yang hebat di Al-Azhar. Dialah orang yang bermula membuat rakaman Al-Quran sebanyak 30 juzuk. Okey, sehingga bertemu lagi. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.